Aka ni ka gatete ka makadamiya. Izina ry'iwanje ni Felicien Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga. Nari nabaciriye ku mayange ku bijyanye n'ubuvuzi kama ngo bakoresheje akamubona bita makadamiya. Mu kiganiro nabahaye nagakuye ingozi ujya yakaduhaye, twavuze yavuze ati iyo ugiye ukamena kaa uca ukuramwo agatete niko uheza ugafungura. Ukaravye rero n'akantu kagumye gose, n'akantu kagumye gose. Reka rero turabe ingene umuntu ashobora kugahonda, hama duheze turabe ka kantu kari imbere baheza bagafungura. Murumva kiragumye gose, ntivyoroshe. Kashoboye guturika. Nuko haca havako utu dushishwa natwo nyene, murabona yuko tutoroshe kuvako. Two twutu murabona ingene tugumye. Turagumye gose, aha sinshobora kugakurako. Nuko rero ka kandi kari imbere batubwira naka. Naka murabona yuko karimwo uduce tubiri kurya kw'ikiyoba nyene. Aka rero yatubwiye yuko ariko dushobora gutamira kagaheza kakavura ingwara zitandukanye. Mwarazumvise izo yise za rubagimpande, nk'igihe umuntu afise ingorane zo mu mugongo, aratubwiye inzoka zo mu nda zirya bita amibe zose ngo zirashobora gupfupfahara ukoresheje utu, ingwara nyinshi. None rero kameze gute? Reka nshobore kukihereza nkuko yabitubwiye, hama turabe. Kameze nk'ikiyoba nyene. Ego. Ndumva kararyoshe gose kandi gafise akamoto nk'ikiyoba. None rero aka akaba yatubwiye yuko karimwa ingozi, kazanywe n'umukuru w'igihugu yitavye Imana Petero Nkurunziza, ngo ari kumwe n'umushinwa. Nurumva rero n'ukuryoha kararyoshe, iruhande yaho kuba kavura izo zindi ngwara yo zose yatudondaguriye. Nuko rero abashobora gukoresha ibimera, twumvise yuko ibimera umuntu ashobora kuvyifashisha hanyuma bikamukingira amagara yiwe, bikamera nk'umuti. None rero aka makadamiya iruhande yuko koba kavura izo ngwara tubwiye nyinshi za rubagimpande, kararyoshe umuntu yokarya nk'ibiyoba. Nuko gusa numvise kazimvye. Ikiro ca cutu dutete kigurwa 10,000 harya ingozi. Mwarumvise aho mushobora kugatora. Uwutazi aho yogatora yoja kuri Nyibutsa Akaranga TV akaraba ico kiganiro twagiraniye n'urya muntu atudandaza ingozi. Hama rero umuntu arashobora kudufungura kuko turanaryoshe, hama duheze turabe badufashe abajejwe uburimyi yuko gashobora kugwizwa mu zindi ntara, tuze turifungura kuko karafise akamoto keza, kararyoshe kakurya ku kiyoba. Murakoze mwese rero, mugire amahoro. Jewe twaganira nitwa Fetiano Bankunguka, murakoze.